Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omogoroba omuya omwancho omorigereria bw'Ensoko TV nokwegena kwane buna ande onsi asore nigo omogoroba ore omuya chinsani ikomi chia bono omogoroba naye iga namang'ana amayia ase enchera y'obweng'e koruga iga Ensoko TV oboroso bw'omoguse erieta riane Linet Nyambane. Omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee oyio boigo okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense Fred Matiang'i oenekirie gose oenekeiri baria bakorigia oborai goetera ekiama ekio obobui. Gokwana korwa chiofisi chinene chi'ekiama ekio ime y'omochie o Nairobi, chingaki aumerana nabarwanereri ao ao abwo bakorigia ebirogo ase ekaunti ya Nairobi, Matiang'i nigo atebire abarayia abarai nigo baganetie gosoa ase ekiama ekio ase bono abaariganiri erio bachie kobwaterana ase obochori bore bosio. Ni furaha yangu kuwaona nyinyi wote. Viongozi wengine wenu tumekuwa tukikutana hapa tukishauriana na kuna viongozi wengine wengi e, ambao wamezungumza na mimi wa Jubilee wanataka kuja. Hata kuna wengine wanakaa kama Nicodemus, wananiona usiku saa ingine wanasema wanangoja August. Sijui ni kitu gani itafanyika August. Wanasema wanangoja August, wakati wa ile impeachment na maneno mengine itabadilika, wakuje tuende tutembee safari hii. We will, as Donald Trump says, we, we will win these uh, seats in the wards, even in Nairobi and across the country. We will win, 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 and even get tired of winning. Tutashinda. I'm telling you. Kiona mood ya country vile iko na mazungumzo yale tuko nayo na watu, sisi hatupendagi kuringia watu kupigapiga. Sisi tunasema tukutane mahali kazi iko, baadaye majibu itajisemea yenyewe, ama namna gani? That is the way to go. Togotigara gabu ase ayabwatekaine na siasa, oyokoirurukia ebendera y'ekiama gia DCP ase ekerogo ki'obobunge econstituency ya Ol Kalou Sammy Kamau Waweru omochirie eserekari ya Kenya Kwanza kobwatekana namakong'u ao ao abwateranetie abakenya. Gokwana chingaki arenge gokora ekampeni ase ensemo eyio, Sammy nigo aenekeirie abamenyi b'ensemo eyio amagenderero egati yabo ase esecta ye chisemi. Na mi nataka kuambia ka, ka, aka Kasongo, nataka kuambia Kindiki, ulitufukuza kazi Nairobi, lakini hukutufukuza kwa roho za watu wa Olkalou. Mulifukuza Rigathi Gachagua, lakini hukuwatoa kutoka kwa roho za watu wa Olkalou. Hii ofisi ya CDF yule tunashindana na yeye alisema jana atafanya secondary school education free. Tumuulize, miaka 13 umekuwa kwa hiyo ofisi, ulikuwa na chance ya kufanya hivyo, haukufanya. Mimi nilisema tuko na shule 41 day secondary school, mambo ya kupanga laini tunamaliza tukichukua ofisi. Basari mtakuwa mna apply nyumbani, unapatia mtoto form, anarudisha huko shule, inachukuliwa, tunawapea, zinapelekwa wapi? Shule. Zinaenda wapi? Tutaangusha hiyo school fees ili mzazi, hatutaki kuona hata mtoto hata mmoja akienda nyumbani during the school days. Harambee! Harambee! Totigarete gabu ase aya siasa omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki otebire, Kera omokenya nigo are nobosibore bw'okonyora chinguru chi'omorero gwanchereri gotaiyo. Gokwana korwa ensemo ya Msambweni ekaunti ya Kwale chingaki arenge gosioria omoroberi bw'abamenyi b'ensemo eyio konyora chinguru chi'omorero, Kindiki oenekeirie abamenyi b'ensemo eyio amagenderero ao ao korwa ase eserekari. Mwalimu hoye! Mwalimu hoye! Wacha nione salamu ya watu ya mwalimu, watu ya mwalimu, salamu, salamu, salamu. Ala. Ala, kwani mmeshaamua? Mmeshakata kauli? Hii ni dunia ya two term. Mimi hata niliacha mdosi yangu hapa jana tu, leo ndiye ametoka huku, na mimi nashukuru sana kurudi hapa Kwale siku ya leo. Wakati nilikuja na rais, tumekuja kuangalia baadhi ya barabara zetu ambazo tunatengeneza hapa Kwale County, na bado nimesikia kuna moja ambaye Feso anataka tufuatilie, na ile mambo Feso na viongozi wa Kwale wanataka tufanye hapa Kwale, tutafanya kwa sababu nyinyi ni wananchi wazuri, nyinyi pia mko na kiongozi mzuri na muko na gavana mzuri, muko na MP mzuri, na kwa hivyo yale mambo ambayo mnahitaji tufanye tutayafanya. Niseme ya kwamba vile vile mnajua ya kwamba serikali imeendelea kudhibiti mambo ya stima ama umeme, tufikishe umeme mashinani, na ndio umeona leo nimeingia ndani mashinani mpaka hapa mpaka hapa Mwandimu si Mwandimu ni ndani mashinani kabisa. Kuna rais ama naibu rais amefika hapa? Si dunia ni fireman amekuja fire, ni fire. Nimeambia Facebook itafutie mali ndani kwa kijiji kabisa, kwa sababu madhumuni ya hii mambo ya umeme ni kuhakikisha kila mwananchi amepata umeme. Nyumba yako iwe ya mawe, ya mbao, ya nyasi, ya matope, nyumba ni nyumba. Una haki ya kupata mwangaza, upate stima, watoto wafanye homework, wapite mtihani, ndio wakusaidie kesho ujenge hata nyumba nzuri zaidi. Ni kweli si kweli? Eserekari yarire ira yogochia gosira abaremi b'ekemeri ki'emesi gokwana korwa ase ekaunti ya Kwale chingaki bakore geikaro na ababwatani korwa ase esekta eywo na omokonyi bwa omorai bwa ense Kindiki ase atebire esekta ya emesi nigo yatwara emechando emenge na nigo bono eserekari eyaimokirie egetambokero yogochia kogorora esekta eywo. As we look to the future of this industry, I would like to underscore the model of producing raw sugar alone is no longer sufficient for all of us. The world is changing, energy systems are transforming, consumer preferences are shifting, climate pressures are intensifying, and the global movement towards sustainable circular economies is no longer a distant ambition. It is an accelerating reality. The sugar industry of tomorrow must be integrated and diversified, one that produces sugar, yes, sugar, but also ethanol, sustainable aviation fuel, renewable energy, bio-based chemicals, and other high-value industrial outputs. One where nothing is wasted and everything has value. In Kenya, we are already beginning to move in this direction. We are encouraging cogeneration projects that allow sugar factories to generate and sell electricity. We are exploring the expansion of ethanol production as a blending component for cleaner transport fuels. And we are investing in the research and development necessary to make our industry more competitive and more sustainable over the long term. In, in Africa, or across Africa, we have vast underutilized sugarcane potential. The continent has the land, the climate, the labor, and increasingly the ambition. What we need and what events like this help to catalyze is the knowledge, the partnerships, and the investment to unlock that potential. Somewhere in Western Kenya, as we gather in this beautiful coastal city, setting, there is a woman, a sugarcane farmer, who rose before sunrise this morning. Before the light came, she was already in her shamba, hands in the soil, tending to a crop she has tended season after season through the broken promises of an, and unpaid proceeds and grinding uncertainty of a sector that has too often let her down. She's not here asking for pity. She does not want our sympathy. She's not a, a, a statistic in our presentations or a, a photograph in our, our brochures. She's asking for action. And there is a young man in Nzoia, educated, ambitious, full of energy, who wants to build a future in agribusiness. He has ideas. He has a drive. He has, he has worked. His parents farm the land, and he wants to do more with it, to build something, to create something lasting. But when he looks at the sector he's supposed to inherit, what does he see? Gokorera, Omowaziri bw'amang'ana ye chinse chia isiko Musalia Mudavadi orure okoboria gochia ase Abakenya kobwatera omorembe koboko naboigo koba abatwereru anene chingaki echi iga ense ekweyarigania gochia ase obochori obonene. Gokwana korwa ase ecounty ya Murang'a, Musalia nigo akwanire chisegi chigendererete koenekigwa chinse chia Middle East echiatebire buna chiaturubanirie omorembe bwe chinse echio. Know the value of what you have until you lose it. Sisi wa Kenya tusicheze. Mungu ametubariki, tuko na amani, tulinde hiyo amani, tushirikiane. Yale yanafanyika kule Middle East, mimi nimekuwa waziri wa fedha, kwa hivyo naelewa sana ile impact ambayo itakuja ndani ya uchumi wetu kwa sababu ya hiyo vita, itachukua muda kung'oa. Kwa mfano, jamii wengi ama familia nyingi zinatumia ile gas kupika. Gas yetu inatoka Qatar. Kama hawarekebishi mambo na tuwe na amani, upungufu utaingia zaidi wa gesi, na upungufu wa gesi ukiingia, jamii zitaelekea wapi? Zitaelekea kwa makaa na kwa kuni. Kwa hivyo ile ajenda yetu ya kusema tulinde mazingira itadidimia, na tukielekea kwa makaa sisi wote, bei ya makaa nayo inafanya nini? Inapanda. Kwa hivyo vile vita ambavyo tunaona pale, tusifanye kama ni mzaha ama ni nini. Kuna mainchi, nchi zetu jirani zingine hazijawahi kupata mafuta kwa muda, wameanza rationing, wanapata siku moja kwa wiki. Hapa tunapambana na bei, lakini wale wanapambana na ukosefu, na kiini ni kwamba kuna vita katika Middle East, na tusidanganyane. Nani hapa anaweza kuenda kuambia Trump awache vita? Kama unaweza na umsimamishe, hebu inua mkono nikuone. Nsoko nokwegena kwane buna nigo ogendererete koyanyora amang'ana aya iga ase enchera ya bene kegima, na togoikera omoerio bw'amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e, ayio amo nayande amange ase enchera y'oboikeranu nense eyemo, naboigo chinsa isato chia rero botuko ase ogochia koumerana na Frida Kerubo, erinde abe gagokomanyia buna arabe gagwateka korwa chinsemo ao ao. Baria benekia eriogi, naboigo eriogi ne chibichi echi iga kogoikera rire ase enchera ya bene kegima, Felistus Kabende, naboigo Kelvin Mogoi, na inche nkorokwa Linet Nyambane, nakoganeria ogenderere gotwara oborigereria bore obuya.